7 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang oya po ang mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DZGB. Mga barata maralawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga barata ngunyan para sa aga. Enot untan barata hali dyan sa luwas. Si Luwens Barcena. Luwens kamen. Sarong Tagabakon District kan Sursogon City ang pinaugma kan ang probinsyano party list matapos na manao ininin wheelchair sa sarong pasyente na si Josephine Delaida Gututos Sugod na Tagabakon District kan Syudad kan Sursogon. Ini ang napag-aramang kan DZGB News na kung sain dinuman kang grupo na de Los Santos ang harong kaini. Ngani na may atod na sambitan ng wheelchair na kaipuhanan niya sa iyang oral daw na pagbubuhay. Iniman na si Sugod nagpapasalamat man sa ang probinsyano dahilan ta so aloy niya ng pigpapangarap itinao sa iya ka na sambitan ng grupo. Susog kaya de Los Santos padago sana daw na suportaran ana ang probinsyano party list tangani ng makataonin pagirit pa sa ibang mga persona na nangangaipo lalo na sa ngunya na panahon na asinapisar kayan na pag-araman mga kandisi News kaya de Los Santos na nagtauman siya ni tabang asin gabay sa mga beneficiaries na may kinaraman sa orientation kantupad program sa Banwaan kan Ipil, Imelda Buog asin Diplahan sa Sambuanga, Sibugay. Susugwan kaya de Los Santos sa mga paagi kining programa. Manunutaran susug sa iya na ang probinsyano party list dahil nagtutunong sa pagserbisyo sa mga constituentes bako sanang sa Bicol kundi digdi sa bilog na Pilipinas. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Miyares tanto si Hans Galero may dagdagman na istorya. Hans, kamen. Mamundo na ipinagbareta ngunya na pagkahapon kan LGU Rapu-Rapu sa pangingenot ni Mayor Boy Galicia sa paagiman kasendang official Facebook page na diretso sa agaan na plano kan APEC na i-shutdown ang kuryente sa bilog na isla kan Rapu-Rapu kasabay ang Batan Island. Ini okay susog sa post kana nasambitan ng LGU nakipag-uron si Mayor Galicia sa telepono kay bahan si COO o APEC COO Mr. Apolinario Alvarez alagad ang rason po nata mailalawos ang nasambitan ng power shutdown iyon dahilan sa dain abot ang kota na 15 milyones pesos na dapat na mabayadan ngunyan na sa ikaapat na aldaw kan pitch in collection kan mga personahes kan Albay Power and Energy Corporation kung magigirumduman kan nakalihis na Martes pinunan sagkod ngunyan na aldaw. Aminado ang LGU Rapu-Rapu na dakol ang ginibuman ni Alcalde Galicia may kinaaraman sa nasambitan ng bagay alagad dahilan nga sa daiman kabus ng mga konsumidores sa nasambitan ng lugar nakapagbayad kan sa indang mga moroso sa indang o kaya sa indang korporasyon talagang magkaigwanin na pagdiretso sa planong inikan APEC. Sinabi pa kan LGU Rapu-Rapu na sa presenteng sitwasyon na ini dipisil na magkaigwa kan total power shutdown alaga dapat na magpreparar na ang mga residentes kan sa indang banwaan may kinaraman sa nasambit na bagay. Pero sa na, Hans, yes? Pero sa na so total collection in the as of ngunya na aldaw, taka so hapon kayo the 2.5. Kaso susungon niyan tabi sir okay direct dahil pa man piga papalawas kan APEC pero ang latest ng naku ang impormasyon ka nag-abot sana sa 2.9 million as of kasubanggi. Ay, hindi makakaantos talaga. Talagang kulang pa. Kabanga sa 15 ito nga ng 15, kabanga sa nakan 32. Iyo baga. Okay. So iyan tabi direct ang sitwasyon ngunyan makamundong sitwasyon kang Rapu-Rapu. Hans Galero, DZGB.
Mientras tanto, sa iba pang detalles kan Bareta, padagos ang tracking, as in checking, kan Department of Health sa kamugtakan kan salud kan 41 mga biyaheros na lunad sa parehong eroplano na piglunadan kan duwang Pinoy seafarers na napag-araman na iguanin B1617 COVID variant na nadiskubre sa India. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang primerong kaso kan may siring na variant iyo ang sarong 36 anyos na lalaki na hali sa Oman na may anom na close contact mantang ang saro iyon 58 anyos na lalaki hali sa United Arab Emirates na may 35 close contact sa eroplano. Daipa sigurado ni Presidential Spokesman Harry Roque kung rin ibabalik sa China ang nasa 1,000,000 na dose ng Sinopharm vaccine. Ini matapos na ipag-order ni President Rodrigo Duterte ang pagbalikan donasyon na bakuna dahilan sa kawaran kainin Emergency Use Authorization o EUA sa Pilipinas. Magigiramdaman na inuranin kritisismo ang pagpapabakuna kan Presidente ng Sinopharm dahil sa kawaran kainin EUA sa nasyon kung saan maging ang Food and Drug Administration o FDA mismong ding ideya kung paano ini nakalaog sa Pilipinas. Bawal pa ang operasyon nin mga bar, entertainment area at siniba pang negosyo sa lindong kan General Community Quarantine. Inang tinawaning paliwanag ni DILG Secretary Eduardo Año sa pagsasabi na day pa pwedeng tugutan na magbukas ang mga bars, concert, sinihan, arcades, internet cafe, amusement park, playground, casino pati naman bulangan sa National Capital Region Plus. Sa ibang lado, 30% sa nanguna ang kapasidad sa mga personal care services pati na sa outdoor tourist attraction. Ipinasabay ni Health Secretary Francisco Duque III ang Oman asin UAE sa mga nasyon na may travel restrictions matapos mairehistro ang duwang kaso ng COVID-19 variant gikan sa India. Sinabi ni Duque na naipaabot na niya sa Office of the Executive Secretary ang nasabing rekomendasyon para mapagolan ang mga pasahero hali sa Oman asin UAE na makalaog sa nasyon sa laog ng duwang semana. Piglala Oman na magtitiripon ang IATF para tutukan ang posibleng extension as in expansion kan mga banin mga pasahero gikan sa China o gikan sa India, Pakistan, Bangladesh, Nepal asin Sri Lanka na matapos ngunya na aldaw. Pag naaprobaran ang sa iyang rekomendasyon, sinabi ni Duque na tatawanin din sa rong aldaw na tsansa ang mga nakapagbiyahe na asin papaabot na sa nasyon hali sa Oman asin UAE. Tiwala si National Task Force on COVID-19 Special Advisor Ted Herbosa na magagamit ng gobyerno ang 2 milyones doses ng AstraZeneca vaccine bago ang mga ini magpaso sa masunod na bulan o Hulyo. Sa sinabi na siya nagdalaom na dai masasayang ang mga bakuna kontra sa COVID-19. Idinugan pa ni Herbosa na sa 2 milyones doses ng AstraZeneca vaccine ang kabanga kay ni gagamiton sa ikadawang dose kan mga naenot ng nabakunahan. Sa nasabing bilang, ang 1.5 milyones doses mapapaso sa Hunyo 30, mantang ang 500,000 na doses mapapasuman sa Hulyo 31. Maabot sa 20 billion pesos ang kaipuhanan na pondo kan gobyerno para mabakunahan kontra Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 ang mga hobenes ka nasyon. Sigun kay Finance Secretary Carlos Dominguez III na nasa 20 billion pesos ang pondo na kaipuhan kan Pilipinas para mabakunahan man ang nasa 15 milyon na teenagers sa Pilipinas. Ang pahayag na ini ni Dominguez nag-ugat sa report na aprobado na kan Estados Unidos ang pagbakuna kontra sa mga 12 taon sa 15 taon gamit ang bakunang kan Pfizer Biotech. Sa iraram kan 2021 General Appropriations Act, nasa 82.5 pesos bilyon kan totalmenteng populasyon ka nasyon apwera pa ini sa mga inutang na pondo kan gobyerno asin sa mga donasyon na bakuna sa Pilipinas. Iba pang detalles kang Bareta pagkatapos na kaini. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin.
This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Iba pang detalles kan Bareta. Mabot sa 40 bilyones pesos na economic relief package ang gustong ibusol ni Representative Sharon Garin para sa domestic air carrier na tinamaan man kan COVID-19 sa House Bill 9324 o Air Carriers Relief Act. Kamautan kini na matauanin economic relief sharing sa loan payment, interest-free loan, loan ng guarantee as in regulatory relief. Idinungan pa man niya na dapat sanang matabangan man ang nasabing sektor sa transportasyon para makabangon man sa epekto kan COVID-19. Nagsasairaram sa evaluation ng application kan Sinopharm para sa Emergency Use Authorization o EUA kan bakuna kaini kontra COVID-19. Siguro ini kay FDA Director General Eric Domingo matapos hindang makipag-meeting sa DOH. Sinabi na Domingo na naipadara na ninda sa Vaccine Expert Panel ang scientific data asin maging ang clinical trial data kan bakuna kan Sinopharm para sa mas magkakanigong evaluation asin kung may mga concerns may papaisi sa vaccine manufacturer. Sinabi niyang posibleng sa masunod na semana matapos naman ang evaluation sa EUA kan application kan Sinopharm na enot ng isinumitir mismo kan DOH. Makusugong pagtubo ni House Speaker Lord Alan Velasco na may papasar sa Kamara de Representantes sa resolution of both houses number 2 may kinaraman sa economic charter change bago magkaiguanin adjournment sa Hunyo 4. Sa sinabi na bigdalauman na matutukarin ninda ini sa masunod na tulong simana bago sinda magkaiguanin break. Idinunga pa ni Velasco na kinakaipuan mabago ang restricted economic provisions sa Constitution tanganing matugutan ang mga foreign investor na makalaog sa nasyon. Siya nagdalaom na iniuuyunan man kan Senado. Piglansar kan DepEd ang sarong kampanya manungod sa pagbakuna sa indang mga empleyado asin pag-iribang mga paratukdo. Kamautan kan Back to School, ligtas sa bakuna para sa balik eskwela na matauanin sa spesyente asin tamang impormasyon ang sa indang mga empleyado may kinaaraman sa ilalansar na National Vaccination Rollout. Hinagad man ni Secretary Leonor Briones sa mga empleyado kan ahensya lalo na sa mga paratukdo na maging parte kan kampanya. Gusto man niya na magpabakuna ang mga paratukdo bilang parte kan preparasyon sa pagbuweltas sa mga eskwelahan. Pigadala na kan COMELEC ang posibilidad na magdesignar ng PETSA para sa iba-ibang posisyon sa pagsumiter ng kan Certificate of Candidacy may relasyon sa masunod na eleksyon sa 2022. Sinabi ni COMELEC Deputy Executive Director for Operation Bart Seno Cruz na kamautan kanina malikayan ang ulakit kan COVID-19 asin surusuan sa pagsumiter kan mga aspirante sa sendang mga COC sa COMELEC. Sa sinabi na dapat separado ang petsa sa pagsumiter kan COC para sa single winner position as in multi-elected positions. Makakabuelta na sa kanya-kanya mga trabaho sa ibang nasyon ang may 5,000 na Pinoy nurses na nawawarin ng hanap buhay dahil sa COVID-19 pandemic. Piglinaw ni Labor Secretary Silvestre Bello III na ang 4,610 na Pinoy nurses nakatapos na kan sa indang kontrata sa ibang nasyon asin pwede na magtrabaho giraray dahil sa pagiging in-demand kan mga ini sa ibang nasyon. Ipinahayag ni Bello na hinali na kan United Kingdom unemployment cap na 5,000 para sa Filipino nurses dahil sa oversupply. Pigaadala naman ang paghalikan employment cap sa Germany. Inako ni Bellion ang kahaditan na magkulang ni nurses sa nasyon dahil sa halangkaw na demand kan Pinoy nurses sa ibang nasyon. Tinawa ni paliwanag ni Senador si Edwin na daing kinaraman sa masunod na eleksyon sa 2022 asin bako man parte kan sa iyang pagkakampanya ang sa iyang social media ads. Ini matapos manotora na siya nakagastos na ng 4.5 milyones pesos sa Facebook account. Idinunga pa ni Gatchalian na poon pa kan 2016, nagpuon na siya kan sa iyang advokasya sa social media. Sinabi niya na ini bako pagkampanya kundi ang pagsimbag sa diretso kan mga namamanuan na maisiyan ang katotohanan sa mga issues may kinaraman sa iyang kinakaputan na Senate Committee on Basic Education as in Committee on Energy.
Nagpositibo sa COVID-19 ang tulong health workers sa sarong pribadong ospital sa Iloilo City. Sigon kay Dr. Florentino Alerta, training consultant as in Safety and Pollution Control Officer kan Iloilo Mission Hospital, ang kadaklan sa mga nagpositibo gikan sa business office ninda asin enot nang nabakunahan in AstraZeneca asin Sinovac. Dahilan digdi sa giraray nagpagiramdom si Alerta sa publiko na proteksyon sa naan COVID-19 vaccine para dai maglalaan kondisyonin sarong pasyenteng naulakitan nin virus. Tinaon ni asigurasyon kan Chinese Ambassador sa Pilipinas na si Wang Xilian na ang relasyon entre kan China sin Pilipinas mas nagiging hararom nin marahay sa lindong kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. May kinaraman sa pagmanihar sa dai pagkakasinarabutan sa Aragawan sa West Philippine Sea. Sa sinabi ng China asin Pilipinas parehong komitido na makamtan ang katrangkiluan asin pag-amiguhan poon kan si Duterte mag-asumir sa pwesto kan 2016. Mabelta sa Lunes, Mayo 17, ang sesyon kan Kongreso sa regular na pigigibo poon Lunes agkod Biyernes. Katakod kaini, gusto man ni President Tito Soto III, nagibuho na session sa Kudwebes, tanganing magkaigwasin danin masalabang panahon, tanganing maipasara ang nagkapirang importanteng propwestong lay. Sigun kay Soto, kaibahan sa indang prioridad na ipasar iyon propwestong Public Service Act, Retail Trade Act, Department of Overseas Filipinos as iniba pa. Nag-ani man rin suporta hali sa mga senador ang gusto ni Soto mantang bukas man si Senate President Pro Tempore Ralph Recto sa dagdag na aldaw nin sesyon asin paghoro na ninda ini sa indang koko sa Lunes. Sigun man kay Senate Minority Leader Franklin Drilon na nasabi na ini sa iya ni SP Soto asin sa iya ining sinuportahan kasabay kan pagigiromdom na durante kan dekada 90 asin sinda baaguhan na senador pasana apat na aldaw talaga ang sesyon ninda asin duman pigtutukar ang mga local bills. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pangaran kan mga pagariba, Manito Tanya sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan barata. Ako po si Francia May Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kang sino pagantabay. Namibida